Wel, dyma ni unwaith eto efo'r podlediad diweddaraf efo fi, Mabon Ap Gwynfor, ac efo Liz Saville Roberts, aelod seneddol Dwyfor Meirionnydd. Bwrw da, Liz, unwaith eto, sydd wyt ti? Iawn, diolch yn fawr, diolch. Da iawn, ac yn ymuno efo ni, mae Elfed Roberts, gŵr busnes o Nefyn, sy'n rhedeg siop lwyddiannus iawn Spar yn Nefyn, ac hefyd siop yn Abersoch ac yn Aberdaron. Di hynna'n gywir, Elfed? Da, bwrw da, sydd chi. Bwrw da, da. Sut mae pethau Nefyn acw, Elfed? Mor o brach, mae'n chyd bach o wyntog yn dweud hwnna. Na, mae'n siopio'r yma'n efo'n dweud. Mae'n olew yn morgan efo'n efo'n Ie. Oedda ti elfer y sôn ynghynt, oedda ti wedi mynd am dro bod yma yn yr ardal na? Do, fi wedi bod i fyny, mae'r mynydd gwylwyr tu ôl fi, eisiau fyny y gwylwyr a rownd carag lefau yn bod yma cyn ddod i mewn i'r cyfarfod yma. O, hyfryd. Hyfryd. Lwcus iawn. Dych chi'n lwcus o lle dych chi'n byw yn y dech? Dynefin fi dyneboedd dda i ddweud. Ie, wir. Wel, oedden ni'n awyddus i sôn rhyw chydig bwr yma am fusnes a effaith coronavirus ar fusnes. Ond cyn bod ni'n mynd ymlaen i weld yr effaith yna, Liz, wyt ti wedi gorfod bod draw yn Llundain wsos yma? Ond oedden ti'n sôn yn y podlediad dwytha, dy fod ti'n gorfod mynd i Llundain. Ti wedi gorfod bod yn San Steffan, ac oedden ni'n dipyn o ffars yn mynd ymlaen. Be di'r sefyllfa efo San Steffan? Wedi gyrru lawr di Llun, di gyrru yn ôl neithiwr, di cyrraedd yn ôl tua hanner nos. Wrth gwrs, oedd na bob ymdrech i gadw bobl oddi wrth i gilydd, ond oedd hwnna'n golygu mond rhyw hanner cant o aelod o seneddol oedd yn gallu bod yn y siambr, oedd gennych chi hand sanitizer ym mhob man. Pan oeddwn i'n pleidleisio, oedd o'n mynd rhan rhyw fath o cyw, fel sa chi'n mynd i Alton Towers round y lle, mi gymerodd o llawer iawn mwy amser. Just er mwyn tynnu bobl lawr, doedd o ddim wedi ychwanegu dim at yn democratiaeth ni, a mi oedd na dros gant ddim yna. Oedd y drefn flaenorol, yr un ddigidol, yn gweithio'n iawn, oedd? Oedd yn gweithio'n iawn, oedd ni'n gallu cyfrannu at dadleuon, at cwestiynau, datganiadau gweinidogol, ac oedd ni'n gallu pleidleisio. Felly o ran adeg pryd mae'n awdurdodau iechyd ni yn dweud ym mhob un o wledydd y deyrnas gyfyn, dylwn ni fod yn gweithio adre. Oedd bosib i ni weithio adre, ond oedd Jacob Rees-Mogg yn meddwl yn well, a well gan efo bod ni i gyd mewn rhyw fath o hen adfael o adeilad o'r 4 ganrif o 15, sy'n disgyn i lawr rawn yn Clustia, peryglu aelod y seneddol, peryglu etholwyr nhw, ac efallai'n bwysig ac beth, peryglu staff y lle, achos oedd rhaid ni fod yn agos iddyn nhw yn ogystal. Oedd yn gwbl ddiangen, a dwi wedi gweithio 12 awr yn llai na fyswn ni sy'n ni wedi bod adre fan hyn. Ie, a mae trigolion Dwyfor Meirionnydd felly ar eu colli'r oherwydd y penderfyniad yna. Wel, mae'n dda cael diadren yn ddiogel beth bynnag, Liz. Mae diolch am dy holl waith. Felly, Elfed, meddwl am y gwaith yna. Wyt ti'n yn rhedeg Spar, fel ni'n sôn, yn Nefyn ac yn Aberdaron ac Abersoch. Sôn ychydig am y busnes i gychwyn, wyt ti'n cyflogi andros lot o bobl yn dwyt? Dwi'n cyflogi 40 o bobl yn dwyt. O, pa bach, ie. A wedyn, busnes newydd ydi Aberdaron i mi, es mawrth y trydydd oedden ni'n agor Aberdaron, wedi ailwneud y siop i gyd. Yeah. So, da ni wedi mynd i mewn i Aberdaron, ac o fewn chydig wsnosa, oedden ni'n mynd i mewn i'r lockdown yn doedd. So, mae wedi bod yn gyfnod anodd iawn, de. A wedyn, dwi'n Abersoch hefyd, lle had, gwylio had, yma, dros am pobl yn byw yn Abersoch, fel y gwyddoch chi, dwi'n Lle twristiaeth ydi Abersoch, so mae fanna wedi bod yn anon, ond mae Nefyn yn chydig bach wahanol. Diolch i ddiwyd i ddiwyd i ddiwyd am bod yn lot o bobl yn byw yn Nefyn, does. Mae lot o bobl lleol, so mae nhw wedi bod yn gefnogol iawn i ddiwyd i ddiwyd i ddiwyd. Ie, ac felly sut mae'r argyfwng yma'r haint wedi effeithio ar dy fusnes di? Mae wedi bod yn anodd. Uffernol anodd iddi gwir, yn y cychwyn oedd hi'n brysur, wel, yn Nefyn yn brysur yn y cychwyn, a bod o bob yn panig oedd oedd. A wedyn gathom ni gyfnod o ryw 2 wsos i fus, lle oedd bob yn panig ac oedd hi'n brysur, so oedd hi'n, wel, all hands on deck oedd. Ond wedyn, be oedd yn ddigwydd wedyn, yn Abersoch, yn Nefyn o hwnnw, yn Abersoch, oedd hi'n wahanol, dyna neb yn Abersoch. So, goron ni ddechrau Abersoch wedyn, oeddwn ni'n gorfod cyfyngu'r oriau agor. So yn Abersoch, nath ni'n mynd, lle oeddwn ni wedi bod yn gored o 7 yn bore tan 10 yn os, 7 yn o drwsos. Oeddwn ni'n gorfod cyfyngu fo o 9 tan 5, de.
Ac beth oedden ni'n gwneud yn nefyn ag Abysorch yna i gynnau gwnta'r deli fo bwyd poeth y bethau felly. Wedyn o'n adeiladwyr o gwmpas, so oedden ni wedi gorfod stopio y staff ar y cwnta'r fanna, so oedden ni'n dri ar y staff ar y cwnta'r poeth yn nefyn ag yn Abysorch, so oedden ni'n gorfod cael hyngu. So beth oedden ni'n gorfod wneud oedd o'n i'n trio bod yn gall oedd sut oedden ni'n gallu o gwneud duty o care i'r staff hwnnw. A beth oedden bwysig hefyd oedd ni'n gorfod wneud siŵr bod ni'n gallu cario ymlaen a bod trio cadw'n saff hefyd ac yn trio cadw'r siop yn llawn. So, mi aeth dipyn o bobl off ar ffyrlog yna, ond dim pob o'i gilydd, a pob yn gorfod mynd yn slo bach. Chi, yn y cyfnod cyntaf, oedd pob yn gweithio wedyn o'n i'n dechrau, pen o'n i'n dechrau distewi, oedd o'n i'n dechrau pobl ar ffyrlo, ond yn ogystal o hynny, oedd o'n i'n rhoi pobl ar ffyrlo er mwyn ella gallu galw nhw nôl wedyn, os o'r rhywun yn mynd yn sal yn siop, de. Diolch i ddiw i fyny i wan, os o'n eb di mynd yn sal yn siop, so ddim wedi bod yn lwcus felly. So mae wedi bod yn gyfnod anodd wedyn, mae nefyn wedi bod yn brysur yma Abysorch, wedi bod yn ddistaw. Ond mi wyt ti wedi gorfod cyflwyno camau wrth gwrs i gyfyngu nifer o bobl sy'n dyfynnu'r siop ar unrhyw un adeg a bod hwn yn bellhau hunain yn y siop? Da ni wedi gorfod wneud lot o gamau. Yn dechrau, nathon ni rei screens, oedden ni'n un o'r ei cyntaf i screens Perspex o flaen y til yn nefyn. A dwi'n meddwl bod ni wedi cael ei mewn, oedd y Builders Merchants yn cael diwrnod wedyn ar ôl ni gael y screens Perspex. So, gorfod ni rei nhw mewn, rhaid nhw mewn yn y dair siop. I wneud siŵr bod y staff yn teimlo'n saff, ynddo. Dyma prynu bob un dim da ni'n gallu ar gyfer y staff. Ond fel da ni'n mynd yn y blaenau, so dwi wedi gorfod wneud rhywbeth mwy parhaol i'r dair siop rwan. Yeah. I wneud siŵr bod mae o'n mynd i fod yn am amser hir yn dweud. Wedyn, so da ni wedi gorfod cael yr ails yn y siopa wedi wneud siŵr bod pobl yn mynd un ffordd i mewn. Cyfyngu faint o bobl, fatha nefyn, chwech yn godod i mewn ar un adag, pedwar yn Abysorch, at yr un Abadaron fe. A wedyn mae plismona hynna wedi bod yn anodd hefyd, chi da ni eisiau rhoi drifyn yn sefyll ar y drws. Wedyn, mae'n tredoff rhwng y costa a'r rhedeg y busnes hefyd, a bod mae'n llai bobl yn dod drwy'r drws, ond be oeddwn i'n ffendio, oedd bod pobl yn dod i mewn i wario mwy mewn i hun hit o'i gilydd yn ytrach na nôl ymlaen yn aml hwnna. Ie. So, hynny bach yn anodd e? Ie. Felly mae'n wariant wedi gorfod bod er mwyn addasu'r siopiau ag yn y blaen, a mae'r patrwm yr incwm wedi newid rhyw ychydig o faint sy'n dod fewn bob diwrnod wrach. Faint o bres ydych chi'n troi drosodd? Wel, be maen nhw'n dweud, yr average spend, maen nhw'n dweud, so mae'r average spend wedi mynd i fyny lot uwch, o bod yna llai o gwsmeriad mewn drwy'r drws de, ond wedi dweud hynny, be da ni wedi bod yn dweud ydy, da ni wedi bod yn dweud y home delivery service hefyd, wel, yn gyfochrog gyda Llyr y Cemys, gyda ni Gemys drws esau i siop yn nefyn. A wedyn gynnau gwmni efo Llyr hefyd y Cemys drws esau, so wedi bod yn rhedeg negas a prescription bobl ar hyd a lle ben Llyr i gyd yn Gai stori fi yna hwnna, cos mae rhaid i fi ddiolch chi, mae mam i wedi bod yn un o'ch cysmeriad chi. A dwi'n meddwl mae sut mae da chi ar siopau Spar Nefyn, yn gwybod Park Stores i hefyd, mae yna siopau eraill yn gwneud hyn. Ond mae'r mateb i edrych ar ôl y gymuned, a wy'n cofio hyn yn dechrau, rhaid ar ddechrau'r argyfwng yma. A mae'n eich bach o falchder, wy'n cofio gweld hyn trwy Griff Bach, Griff Williams, Cynghorydd Nefyn, Gareth Jones, Morfa. O gennym ni y gymuned eisiau gwneud rhywbeth. A lawr iawn o bethau wedi cychwyn yr adeg hynny. A dwi'n meddwl maen nhw wedi llwyddo i gadw'r gymuned yma. A dwi eisiau eich canmol chi. Dwi'n meddwl mae heiddi canmol am hynny. Achos sut mae bobl busnes wedi mynd yr ail filltir er mwyn talu yn ôl i'w cymuned yn rhywbeth. Do'n i ddim yn mynd i anghofio. Liz, hwnna'n bwynt pwysig fyna. Mi wyt ti, er enghraifft, dwi'n gwybod wedi bod yn danfon nifer o ebyst allan at bobl sydd wedi cynnig i hunain am fwy o wybodaeth gyda'ch ti. Ac yn yr ebyst yna, mi wyt ti wedi bod yn cyfeirio at fusnesau sydd wedi mynd y filltir ychwanegol. Mae hynna'n yn wir ar draws yr etholaeth, ynddi, Liz? Mae wedi bod eich bach yn anodd i ddal i fyny. Wrth gwrs, rydyn ni wedi bod yn anfon allan bwletin yn wythnosol, ychydig bach mwy fel pob un ail wythnos wan, jyst er mwyn ceisio hysbysu bobl, ac oedd yr angen am wybodaeth ar bobl ar y dechrau'n enwedig yn arwythfol o uchel. A wedyn, o ddechrau sôn am rai busnesau, mae Dyfu Gin, er enghraifft, oedd nhw wedi troi i gin nhw i fewn i hylif hylendid llaw, hand sanitizer, lle de.
a chi'n clywed am busnesau ac unigolion yn tywyn yn weithgar iawn efo cynnogi bobl yn y gymuned fanna. Tafarndai yn Olgellau yn cynhyrchu bwyd, yr Eagles yn Llanuwchlyn yn cynhyrchu bwyd. Beryg o ddechrau enwi bobl yw bod chi'n gadael bobl allan. Ond mae wedi bod yn mor braf i fedru canmol gweithgareddau yn y cymunedau ochr yn ochr wrth gwrs ar adeg anodd yma. Ie, ie. Ac acwn Nefyn, oedde ti'n sôn rhyw ychydig elfed am y ffordd ydych chi wedi cychwyn newid y broses yna o sut ydych chi'n gweithio efo'r gymuned. Ydych chi wedi gwneud dipyn fwy yn mynd allan i'r gymuned? Do, da ni'n gwneud yr home deliveries yma. Da ni'n gwneud Penllyn i gyd mwy neu lai. Yeah. Mwyd ochr Abersoch hefyd, a Cilan, Fornag, lawr am Abadaron. Yn gyfochrog efo Llyriws, y chemist. Ne. A faint o bobl sydd yn cymryd ti fyny ar y wasanaeth yna? Dwi'n siŵr bod yn rhan arian, dwi'n siŵr bod nhw'n gwario 10,000 o'r wsos efo ni. Yn ogystal â'r prescriptions sydd mae hynny'n gweithio, dwi'n yn gwybod, dwi'n gweinyddu o nhw, jyst bod nhw'n mynd allan yn gyfochrog efo ni. Ond be sy'n yn union, mae Lys yn dweud, be drai menwi neb, bod mae'n ormod o bobl i enwi, ac mae o'n gadael rhywun allan. Mae nhw'n dod yn anygoel, a pobl yn ffeind, a pobl yn dda ac yn rhoed i amser. Dwi'n mynd i adael rhywun allan os dwi'n mynd i enwi neb, so dwi'n mynd i enwi enwa o gwbl. Dwi'n dweud un beth, dwi'n sylwi, mae'r gyrwyr tacsi sy'n neud lot o hyn. Mae'r gyrwyr tacsi wedi mynd o un fath o waith sydd ddim ar gael, bellach. Ond maen nhw wedi bod yn gwneud hyn rwan. Sut mae bobl diaddasu be maen nhw'n gallu gwneud? Maen nhw wedi bod yn anhygol. Ac yn symud ymlaen o hyn, dwi wedi dechrau rhywbeth newydd o ddoe. Dwi wedi dechrau fo peth o'r enw Snappy Shopper, dyn nhw. Yn gyfochrog ar y home deliveries yma, lle mae'r app, mae'n dod allan gyda mi fan, lle bod pobl yn gallu gordro ar yr app. Ond y pobl bregus mewn cymdeithas o bobl sydd ddim yn tech savvy ydy lot o'r bobl ydy ni yn dylifro yn y bora. So beth dwi'n trio wneud fan ydy, dwi'n mynd i ddechrau'r Snappy Shopper yma yn y dair siop i wneud siŵr. Ych chi, y norm newydd y bydd cywio i fynd i bob man, de. Yeah. Pobl, beth dwi eisiau gwneud ydy, efallai byddwn ni'n gadael mwy o bobl yn y siop, ond efallai bydd o'n fath agodd i na fydd. So beth sy'n bwysig gwan, efallai bod ni'n gallu gwneud, efallai bod gyda ni service click and collect oedd ar yr app lle da chi'n gallu gordro'ch stwff o'ch cart i allan, rhywun yn rhaid ymlaen trech i ddod o'r bobl allan, a mae wedi'i gwneud hynny. Ne, bod ni'n gallu delifro fo, ond beth ni'n bwriadu gwneud o defnyddio'r pobl sydd wedi bod yn helpu fi efo'r home delivery, sef y drifar taxi, a bod gynnon nhw'n busnes ni fath, ddim ni fath fam y mwy tebyg. A wedyn mae yna delivery charge arno fo, ond beth sa nhw'n cael y delivery charge am wneud y deliveries. So mae gynnon nhw incwm yn dod i mewn wedyn, so dwi'n meddwl allan sa hynny'n gweithio rei da iddyn nhw a fi, de, allan sa nhw'n gweithio i'r gymuned yn de, i gyd fe gilydd ne. Bod o beth, mae peth rhyfedd i ddeud, ond y gwrs, da ni wedi cael tywydd mor dda trwy gydol yr argyfwng, a mae wedi bod yn posib i cywio tu allan i siopa. Ond dwi'n ofni os ti'n tywydd yn troi, a mae gen ni bobl fregus, mae angen i'n meddwl sut da ni'n mynd i gael bwyd iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn gallu gwneud hynny bellach. Ond mae'r Snappy Shopper ti'n ddeud, Elfed? Snappy Shopper dyn nhw, a rhyw app ydi o, cwmni o Dundee dyn nhw. So dwi'n mynd i mynd yn live iawn, bod dwi'n gwneud siŵr bod fi'n cael gwared o'r mistakes i gyd gyntaf. Dwi'n isio pobl gael brofiad sal ohono fo, dwi'n gwneud siŵr bod y brofiad yn brofiad cywir, a bod yn iawn o dechrau un, a sut da ni'n gweinyddu fo'n gywir, de. Pryd eithon leif efo ti? Wel, mae wedi mynd yn leif i fi'n hun ddoedd e, so dwi'n gobeithio bydd yn mynd yn leif at wsos nesaf, gobeithio. Na fo, yeah. Mi'n anu roi shout-out wsos nesaf i yeah. Snappy Shopper, a mae hynna'n mynd i fod ar gael i bobl Penllyn. Dwi wedi gwneud, maen nhw ar ganol, maen nhw'n gorfod sganio bob un item yn y siop i'r Snappy Shopper, so maen nhw'n gwneud Abersoch dy Llun, a maen nhw'n gwneud Abadaron dy Mawth, so gobeithio bod ni, fi nefyn y live dy Llun nesaf, gobeithio gyda lwc. Wel, cadw ni yn y lŵp chi fel yn bod ni'n gallu deud ein dilynwyr ni bod o'n fyw fel tai. Champion. Yr un peth arall wrth gwrs sydd wedi datblygu yn ddiweddar y nefyn, mi wyt ti wedi cyfeirio at Griff Gwynis, cynghorydd sir, sydd yn Nefyn, mae o wedi bod yn weithgar yn sefydlu'r banc bwyd yn ddiweddar. Mi wyt ti wedi bod yn rhan efo'r banc bwyd yna. Sôn ychydig am sut mae hynna wedi datblygu yn Nefyn ag efo'r angen diweddar efo Covid-19? Wel, be ddigwyddodd, mae Griff yn digwydd bod, yw drws nesaf i mi, de. Hefyd, dwi'n ffrindiau efo Griff, a dwi'n mynd yn ôl, Alice, wrth gwrs, fi oedd cadeirydd cyngor dre ers dalwm.
yn nefyn, a nath ni lot o waith ddad o lysti fel da, da ni'n gwybod. A mae Griff wedi bod yn hynod o dda, hynod o weithgar. A o'na drafferthion o pobl o nefyn ni'n gallu mynd, oedd yma'n banc bwyd yn pwllelu, does. A doedd pobl ddim yn gallu mynd i'r banc bwyd i'r fath am fod efo'r busys a hyn y llall. Ac hefyd, yn ogystal o bobl yn defnyddio'r banc bwyd adeg hynny, mae yna bobl gwahanol eisiau help, mae'n pobl self-employed, pobl efo un rhiant sy'n mynd allan i weithio ar y fath. A wedyn, pobl ddim eisiau gofyn am help chwaith, nag oedd. A be o'n i wedi sylweddoli, gan Blakemore, sef un o wholesalers Spar, o'n y ffordd o'n i'n gallu cael stwff iddyn nhw bob wsos. Fath bore yma, er enghraifft, wedi cael gwerth 1,600 am rhyw ddicpint iddyn nhw. So dwi'n talu rhyw ddicpint amdano stwff. Mae Griff wedyn yn dod i'n ôl y stwff efo, mae gennym lot o bobl yn helpu fo. A wedyn mae gennym nhw stwff, dwi'n siŵr bod nhw wedi cael lot o help efo mantell Gwynedd hefyd. So be maen nhw'n neud ydy y stwff ffres sydd gennau i gan Blakemore, sydd efo det byr ar nhw, ond mae'n dal mewn dyddiadau, mae'n ddau diwrnod yn nhw. So be maen nhw'n neud ydy, mae Griff wedyn yn rhoi tynia a pethau eraill tuag at y pethau yma i wneud pecyn i wahanol bobl de. Yeah. Beth da ni wedi gwneud yn siop ydy creu account yn siop, so mae'na bobl, a na i menwi nhw eto, mae'na lot o bobl wedi cyfrannu dyn yn ariannol dyn i wneud credits ar yr account yma. A wedyn mae Griff yn gallu pe maen nhw'n fyr o rhywbeth gwahanol, ond bod hit a miss efo beth dwi'n gael o'r banc bwyd, mae o'n wahanol bob wsos de. So beth da ni'n trio wneud ydy wneud y pecyn, beth o bod o'n pecyn sylweddol i bobl bob wsos, a bod o'n gweithio de. A wedyn beth ydy'n gwneud hefyd ydy, da ni dynnu trolis yn bob un siop, so os di pobl eisiau cyfrannu'r banc bwyd, wedyn mae'n plant lleol i wneud lluniau i reid ar y trolis. Mae'r troli'r banc bwyd, oedd yn drws ffrynt y siop. O, hyfryd, ar y ti ddanfod rhai lluniadau dros y penwsos, mi wna i drio rhannu'r lluniau yna wrth yn bod ni'n darlledu hwn, gan i weld os bydd y dechnoleg yn caniatau. Ond sori, cariad ymlaen. Ond dyna beth yw'r lluniau, wedyn o Griff a Sharon, dwi'n siŵr o di trefnu hynna, a wedyn mae pobl wedi bod yn cyfrannu, so mae'r trolis wedi bod yn llawn o flaen y siop, so bob di Gwener, maen nhw'n didoli beth sy'n mynd i lle, ond mae'r gwirfeddolwyr efo Griff wedi bod yn anhygol, ac yn eto, mae'n lot fawr ohonyn nhw hefyd, so dwi'n isio enwi i mi yn onwr y comi ddeud, a neu cam ar rywun arall de. Ond mae'n lot o waith da felly mynd ymlaen, mae'n cymuned bywiog fath o nefyn. Liz, mi ydym ni'n gweld yr angen am y banc bwyd, nid yn unig yn nefyn, ond ar draws Cymru gyfa. Mae'r rhai mwy o bregus yn cael ei effeithio, a'r tlotau'n cael ei effeithio yn reit anodd efo'r sefyllfa yma, dyden? Wel, yr hyn sy'n pryderu rhywun yn arw am dwyfo Meirionnydd, neu ardal fel De Gwynedd, ydy bod ni wedi gweld cynnydd 124% yn nifer o bobl sy'n hawlio buddaliadau diweithdra. A mae'n amlwg bod yr argyfwng di taro ar adeg bydd y bobl naillai'n mynd i fiewn i swyddi yn y sector ymwelwyr. Neu hefyd, dwi'n meddwl bod nifer gosylweddol, mae gennym ni ganran uchel o bobl yn hun yn gyflogedig yn yr etholaeth hefyd, a bod hyn wedi taro nhw. Felly mae edrych ymlaen rŵan, mae hyn yn rhywbeth sy'n fyw iawn yn yr etholaeth, at sut mae diwydiant ymwelwyr yn ail ddechrau yn heriol. Achos o'r anau llaw, dwi'n gwybod bod bobl yn bryderus am weld niferoedd sylweddol yn cyrraedd yn ôl i ni. Ond ar y llaw arall, mae gennym ni busnesau, byddwn ni'n siarad efo bobl fel Railfor Ffestiniog, a mae wynebu senario o ran cynllunio, fel maen nhw'n disgrifio fel tri geir, bod chi wedi cael un geir wan, yr ham ddim yn dymor ariannol o gwbl ar geir nesaf, a sut maen nhw'n mynd i oroesi i'r adeg hynny. Ac wrth gwrs, jyst i feddwl am rhywbeth fel y trenau bach, os rhaid i chi gadw dau feta o ddi wrth bobl sydd ddim yn rhan o'ch teulu chi, fedrwch chi ddim redeg y trens yn fforddiadwy. Felly mae'r her yma, a jyst cyn i ni gael y sgwrs yma, geisio sgwrs diddorol iawn efo Sean Taylor o Zipworld. Yeah. Ac eto, sut mae, oedd o'n, diddorol iawn, oedd o'n deall yn iawn, achos mae'n nabod cymunedau fel Llanrwys a Betws a Blaenau Ffestiniog, nabod nhw'n iawn. Sut ydy ni'n dod â bobl yn ôl, a chadw enw da diwydiant. Felly sut dyn ni, un o'r pethau oedd o'n trafod, efallai ddyl y Cymru agor i fyny jyst i Gymru i ddechrau o ran y tyniadau. Fel bod yna bobl yn dechrau symud, ond bod ddim niferoedd mawr o bobl yn dechrau symud. Ie, bod yna'n dal yn gyfrannu.
Felly mae yna fusnesau yn colli incwm, mae yna unigolion yn colli incwm, mae yna deuluoedd felly'n colli incwm, a mae yna fwy o alw mynd i fod ar bethau fatha'r banc bwyd a gwasanaethau tebyg. Mae yn wych o beth i glywed yr hyn sy'n mynd ymlaen yn Nefyn a'r ffaith fod dy siop dielfed Sbar yn Nefyn ac yn Aberdaron ac Abersoch yn mynd allan i'r gymuned a helpu'r bobl yma wrth i bod nhw ar eu gwana. Diolch yn fawr iawn i ti, Elfed, am y gwaith yna. Fel oedden ni'n sôn ynghynt, Liz, diolch i ti am y gwaith mi wyt ti yn parhau wneud yn cynrychioli'r ardal. Mae'n ei ofn yn bod ni'n rhedeg allan o amser, felly na ni glymu'r sgwrs yma fyny, os di hynna'n iawn efo chi. Ac edrych ymlaen wsos nesaf am sgwrs arall ddifyr yn trafod effeithiau yr argyfwng yma. Felly, Elfed, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch. A Liz, diolch i ti unwaith eto. Wyl.